Harumwa shughuli na jali na tsaha, na ndrongoo za presse. Wangalizi watukufu mdungao matangazo ya hanyu ya Leo Peponi. Hamadi Feli mwanao ze habari. Adana ubeha levao. Ya souvenir. Karibu, karibuni. Nzuri sana, nzuri sana, nzuri sana, nzuri sana. Na kistawi, na kistawi. Stawi, stawi. Barazani. Ewa. Habari, habari. Sidi ya makoko wa Mwansauda. Asi pvanu wadjo ungana na za, ni dada honi kamungu apvendze. Ndamba mifili, ndamba sheza na babo mwana. Inde montsi, inde montsi, inde montsi. Baraka na souvenir la manga. Mwenyezi Mungu ajaaliye. Zitimu habari kama kwa. Inshallah, inshallah. Zikutena za msashenda, na za wazaye wanene. Inshallah, biidhnillahil karim. Sasa mle bawa sibanu, pera 10 za nkaba, za sandali, pera 10 za makoshi, kandu 10, kofia 10, kostimu 10, pia 10, 10, 10, 10. Bo wono leo rafanya 10, ngodjo mau. Au usitofanya djana djana, sukwa mau, ngodjo kana mo. Handzandziwa. Ah, mwa souvenir la toro. Ya haja hai mdzadze. Mdzadze mdjoro wawa. Na madamu Msali Tamu, madamu Msali Tamu. Na Jamali Laili. Madamu Msali Tamu, wewe. Na madamu Jamali Laili. Na Mwato Baraka. Bone, na Hajali Fani. Wewe handzandziwa. Na makoko mashababi. Makoko mashababi, makazari fani. Aha. Oh. Kwenda sasa, makoko mashababi, makazari fani. Arjo nalo. Insha Allah. Arjo nalo, insha Allah. 10, 10, 10, 10, kwa mbaba. Na mwangalizi watukufu mdungao matangazo ya hanyu le dara de Konkoni, Hamadi Hili na mwambiani bashi karidja wahira ndziya titre, sha umwambiani ka usiku wa leo inu, ntasi pvanu, nganduna ubeha levao la souvenir, ka levao linu lendo na uhala handuza bibi harusi, Mha Sauda, ohao wadzadze wahe, makoko wahe, wadjomba wahe, wabaya wontsi pia, le daula hao kamili, wahimi ili ya ushangiria shughuli inu, mwana wale vazi, panda mwana dana ufanywao, ka linu ngalibaliwa pvasanu le besho wa bwana harusi ohao, kada djuhenda na uvaya, maudufu montsi, harumwa le tari lahahe, ka Mwenyezi Mungu apvendze, insha Allah Taala. Nani mfumbili yahe shughuli yahe tsena ka Mungu apvendze. Hamadi Hili, ngapvo ze costume, ngapvo ne sani, ngapvo mazati, ngapvo ze nkando, ngapvo ze kofia, hazontsi pia ngizo pvanu mwishiya, helo zaenda na uvumbulwa. Yapvo ngasi pvanu harumwa dakika ntsashi yapvo, ngaridjo zidjusa, zibaliwa, zibeshiwa bwana harusi ohao. Ah, du 70 iho. Hamad Feli Mweshiao. Yapvo ngaridjo nda na uzihala pvontsi yapvo. Ili rilindele tengwe, harumwa dakika ntsashi yapvo. Ngaridjo udjusa, ili ribaliye, hawaswilisha hwandru za bwana harusi. Yapvo apvaha djo djusa ridjibu pvondze yapvo. Ado djusarira pvondze. Ze costume ne ze ndeni izo ze. Ze costume. Risa kwezi ngari bismillah ya hikima ya leo itukufu. Ro pvontsi, pvontsi, rihalo pvontsi. Harumwa le pvao. Alhaji Musa Litamu, Alhaji Ibrahim Mze, Alhaji Halfani. Wahisa ngari pvontsi, djumwa leo inu, la souvenir Ahmada. Insha Allah Taala, bi idhnillahi karima, ndaina mwana Sauda. Ngamwona kwezi bo Maislamu, mahamda salawat. Zacharize kabisa bo pvontsi. Okay. Dakara mnadi wa madam kudu jila na ifa shihu. Voilà. Voilà. Ah, oui, c'est bon. Kale hutuba yo kubuleo. Pia. Kale hutuba yo kubuleo. Kale hutuba yo kubuleo sima kija. Na mwana ngidja kahundje nkandu. Kahundje nkandu. Ana nakara, asela bolobolo la shirenge. Ngono. Kutoka paya. Asela bolobolo la renge. Aha. Andu. Andu kubuleo sima kija. Ah, raha. Pia. Allô? Ya mihono. Lazima nitsahe gari nende Maluzini nahule gurueti. Adjo parana. Bo. Sawa sawa. Oui. Oh, Mariama. C'est bon. Ah, c'est bon. Madhili mwana wasijo sarinde na uzisisa yapvo ndo na uzihala. Ndo na uzihala ze levable alikuwa juu lisisi pvanu. Ili haulibalia tuwaswilishe iho bwana harusi. Voilà. Salam alaikum. Mamba. Sawa. Madhili mwanao, namwambiani ukana inde levao la Sauda. Kangwando nele daho lahao lontsi pia watsanganyiha ili wapvesheye e bwana harusi souvenir. Mungu djaaliya livae unoni, insha Allahu taala, na maesha mema ya khairi, ndola ndjema ya baraka. Na mwambiani ukana linu ngalo na ubeho watasman. He shuhuli nyi tukufu yahe le pao la souvenir nana Sauda ya Mungu ndo na upveshewa usiku wa leo inu, ili yadja ulivaya usiku wa maudu ndo tarehi 8 nana hanyu wakati wadjoka uka marenge hanikuwa ze turulo ili ya ulivaya yadonda ho marengoni. Insha Allahu taala, ngaripvushiao kheri na baraka, insha Allah. Yapvo harumwa dakika ntsashi yapvo, ngaridjo enda na ulidjusa, ili rilipvehe o mahala ya ladhimu rilipvehe. Yapvo ngamdjuishiya he le programme idjo kanda na utolwa ne mkalimani. Inshallah. Mjomba. Alfani kudja mwana wa djiyo. Ana baka ngusiho, ana mwezi ngusiho. Ronaldo yeu. Allahu Akbar. Litsilo. Da. Samahani, marani. Ewa, bismillah. Iyo bahanyishi. Hiyo, ndio tena. Yapvo le tengo yesande na uwawa. Hodi, hodi. Hodi, hodi. Alhaji Musa Ali Tamu Hariri Mulaho ni haduzaho. Alhaji Ibrahima Mze Haririha. Alhaji Kalingano. Haririha. Haririha. Alhaji Said Said. Alhaji Said Said. Milioni wa kwezi. Lamina Hassan sine pesa ndo. Lamina Hassan sine pesa ndo. Naam, karibu, naam, karibu. Naam, karibu. Naam, karibu, naam, karibu. Naam, karibu, naam, karibu. Naam, karibu. Anga bwalo. Ha? Udjua kanyi wangu wa lese ndjema. Ewa. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kwezi watukufu, mwanza bwana sana habari siku leo ino. Ridjeli baliye ele pvao lahe mwana mtukufu, kalu ramtsauwa, harumwa le daho la Nyadombweni, esho daho linu. Ngamdjuwa yakana ele pvao linu, kamdjalingani hani ilo haka wandru walipanga ngamdjuwa use Muhammad. Akwa wandru wamshalikana nao manongono. Leo zidja wewe wandru warambuwao. Kamnongona eshuhuli yinu kabuliya ranyinao, hau mfanya dola, ndje ya pvao lele ya juzi, apvo haudunga hangayo hangayo leo, rika idjana le pvao lahe mwana, idjiko lazima libaliye maudu ya pvaye, ili angalie wabani hayo, wasinele sana. Epvenge, e mwana woyi, amadi namna mzidjuwao, odaho Azali haniha, izamba juzi, ka yele daho lanuza mara mwepva, mara bwa mwepva, waima wandru walo apvo leo, karisuka wale haku wandru walo apvo leo, kamwadjuwao, aka apvo ngapvo Said Saidi, ngapvo Hassan Saidi, sawa ngamwaonao, ngapvo Swa Ahmada Swalihi, ngapvo Bakara Mmadi, ngapvo Swa Athumani. Naam. Wandru wandru wakaurili hale pvao ilo. Ukivumbula uraha. Raha kudja vumbula, naona kalingano. Naona kalingano raha kamdja vumbula. Wenga wenga halifani, ya kalingano. Wandru wandru muhimu kao, wakaurili hale pvao ilo. Lijelu here ilo, Bosule Muhammadi, na wenu wananyuho, ne mwana woyi. Akaude mwizo, mwana woyi. Ha, rajua ka hundru haduza mwangaliye. Naam. Awo, Mungu hiveza suwambia kana, nswaza nkemle, mana lo sisi kwa wale saa zindji. Owazali wa soza bende mapesa yanu, mbese mbwiri. Mtizimenge. Epvenge. Kairwa Alimadi Pabo na Taufiki. Alimadi Pabo na Taufiki. Ayi. Kairwa Alimadi Pabo. Nasser na Ibrahim Jihad. Ngojo zamba tsunda ikatsi leo. Rejea Alimadi Pabo. Aywa. Alimadi Kari. Alimadi Kari. Voilà. Alimadi Kari. Aha. Izo ngazo hambwa, mimi niseme ni zondro wa sharia. Epvenge kwezi watukufu, nibale pvao lindi djanilo pvanu, hayakini ya ukana, wangazidja udiwa za haraka, au si udiwa za haraka zontsi pia, sha ngaridjo amba karidja udiwa za djana, sha leo zi hadjudja nyora. Hani mndru yakopvondze pvanu, yaone bidhwa yakalu yahalwa, zimshangaza. Epva inde ndola handele pvao, na bali ndele pvao, epva ngaridjo siku hendola. Epva ngamdjoka na wandru wanu, wakadodjilelea. Harumwa nuku Hamada zinu. Hauka udjo uziwa na zembwana za ada. Ha? Naam. Wandru za Saidi, wodjo uziwa, na epve wakadozilelea, wandru za kalingano. Wodjo uziwa wakadozilelea. Epve nge wandru, epve zinza ndola, zinza za pvao, zinza pvao. Epve ngamdjuwa siku iyo, ka siku iyo, kana usasa. Inshallah. Haini mbisha matama ni shemu na weli lazima ridjenisho pvanu, ridjenisho. Inshallah. Epve nge bosi Muhammad, anu tamaka, anu Mwenyezi Mungu, zinu ngozi wadjuwa sula heri. Mana ru amini ka mndru masulaha. Amin. Amini imani yaho, kufungana na wandru wangwana, ngamiti mizungwana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi. Kena muso nsizione, inshallah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngarishukuriya ndrongo raka uzilinda. Ka mndru Isilamu, yeka nda ndrongo hazombele yazidja. Na yeka zidja uzishukuriya. Apvo ngo ho Usilamu wahatru sontsi pia rasi ranyi. Ngarishukuriya Mwenyezi Mungu. Tsi wakili wa ndahu djitukufu linu, haka suku hama leo inu. Wandru wako uvumulwa ndo wandru walala hunu dahoni. Apvo nge tsi niko utukufu unu nyi wa Mwandzaza, nimwambieni ni mze wahanyu mdaho mafundi, na Haji Adhimu, naam, na Haji Sumaila Musa. Ka wadjo wakilo wana hawo. Akaba nlewe ko vaza mndru hono Ngomani hau ndo Tengweni, shemedji wa mndru. Behali yobo. Apvo nge ngwadjo wakilo wana hawo walolo dahoni hunu. Etsi Taufika Ali Bakari, naam, etsi Ali Mmadi Pvambo. Naam. Ha, etsi Nasere mwana hangu. Naam. Weshi yao hao. Etsi Ibrahima Lwe Jihadi. Naam. Wao ndo wandru wadjo uvaza e mwana woyi hudja ho Tengweni. Na Hamada Salimu. Na Hamada Salimu Baraka. Oh, oh, hendu womo. Ehe. Apvo nge kwezi watukufu, karitsuletsa hata hale. Ba ngarombo Mungu, tsi hale pvanu tsena ridje rihime pvanu. Apvo karikandza rimsomeni babu ne mirihi, apvo suku 2000 idjao raidunga pvanu, kana shina rimwambeni za sa tsena. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apvo nge o mtso wa udja pvanu mtukufu, wabalwa no wandru watukufu. Tsinikewa enkaro anele daho djitukufu la nduza Madam Kudu na Mumina Halidi. Kwa utukufu wahanyu. Pvanu handzana ho mali. Ombu tsandzana ne mwana ngazo mapesa. Shanu makiritasi. Linikiwa enkaro hanyu, ralizime ngo mitsanu, mapesa shikomori. Marhaba, marhaba. Marhaba. Haya.